Thank you.
a to by mi úplně jedno. Ahoj, já jsem Pavlík. Ze Slovenska. Já jsem nějaký šimla na mořu, jsem důchodem. Chtěli jsme vám ukázat vlastně piruet. Jak má správný pát pirueta. Takže pokud můžete. Jo. Pavlík! Ne! Okay.
že ja nedávam mena, ja dávam prízvy. Nepíšete teraz? Dobrý deň. Dobrý deň. My sa voláme do vaši treba. A teraz by sme vám chceli potancovať našu novú choreografiu, ktorá sa volá Ako Paolo na castingu prišiel. Okay.